What do you call this in English? Boomerang. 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 What do you call this in English? Carousel. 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 What do you call this in English? Shrink wrap. Shrink wrap. Shrink wrap. Boomerang. ဖြစ်လာရင်ပြန်လာတဲ့ဒုတ်ထိကပြန်ကိုပြောတာပါ Carousel. မြေပြင်နဲ့ကပ်ပြီးလဲတဲ့ခြားရဟတ်ကိုပြောတာပါ Shrink wrap. ကပ်ပြီးတော့အလုံးပိတ်ရန်တုံးတဲ့ plastic အကြည်စားကိုပြောတာပါ